Nu pawl kan sunloih, kan upatnak ding a san malte in von sim ta ka duh. A pakhatnak ah cun nu pawl hi hero, mi ropi taktak an si. Leilung tlun san thuanthu Bible pum kan zoh a si khallen minung nun a ṭha lam a sia lam in thlengtu nu pawl an si. Ruangah tuihsun ah kan nu pawl hi nan thupi ngaingai, nan ropi ngaingai. A sia lam zawng khal in ka von tinak kha Eden dum kan zoh a si len tluksiatnak kha nu Evi ihsin kan hmu thei. Cu ihsin a ṭha lam zawng in kan von rel a si le rundamnak khal hi kan von zoh a si le nunau Mari ihsin a thok ve lala. Ruangah innsungsang ah nomnak, hlawhtlinnak, ṭhansohnak, kawhhran ah nomnak, hlawhtlinnak, ṭhansohnak, fate pitlin ṭhansohnak le fasual ral sinak tiang ziang hmuahhmuah hi innsungsang nu hi nan si. Cucu tawhfung vek nan si. Ruangah nanmah te cun mi thupi ah nan ruat aw lem lo men thei, a kei nu hi nan ti aw men thei. Nan zate hin nu pawl hi leilung tlun san thuanthu a thleng theitu, innsungsang boruak a thleng theitu, kawhhran boruak a thleng theitu, mi cak ngaingai, mi turu ngaingai nan si ti kha lo sunloih nan tlak lawlaw, nan phu lawlaw ti a pakhatnak ah sim ka duh. A pahnihnak ah cun kan ṭhumawknak Bible Pathian ṭongkam in nu pawl hi a lo ṭan tuk lawmmam. Ṭan khal nan tlak. Kan von zoh a si le Suahlannak bung 20 cang 12nak ah nan nu le nan pa nan upat pei a ti. Cuticun Bawipa nan Pathian ih a lo pekmi leiram ah cun sansau in nan um ding. Nu le pa upat kha Pathian in a minung pawl hnenah a zirhmi a si. Ruangah nunsaunak khal hi Pathian hnen ihsin rami a si nain nu le pa kan von upat, in hringtu nu kan sunloih, kan lungawiter thiam hin Pathian in nunsaunak khal khi in rak seu ci a si. Nunsaunak le thluasuahnak, ṭhansohnak le malsawmnak timi khi nu thawn a rak piah aw ci a si. Bible hin a ṭan tuk lawmmam. Cu ihsin Daan Peksalnak bung 5 cang 16nak ah nan nu le nan pa nan upat pete, cutiin nan lamzin a tluang ding ih ka lo pekmi ram ah reipi nan um ding. Tuihsun ah lamzin tluang neih kan duh maw? Kan fehnak kip ah Pathian mithmai ṭha cotu si kan duh maw? Pathian in pekmi kan nu le kan pa, kan upat, kan ṭihzahnak ah hin Pathian in lamtluannak hi a rak ret a si. Cumi cun nu le pawl hi Bible a ret sang tuk, a ṭan tuk. Kan lo sunloih, kan lo upat ding zat kan lo sunloih thei lo sawn lam si. Tuihsun ni ah hin nan thupi ngaingai. Moses daan sung kan zoh peh a si len, Suahlannak bung 21 cang 15 ah tla cun hitin ti. Mah ih nu a si lo le mah ih pa a vawtu cu thah a si pei a ti. Mah ih nu maw, mah ih pa maw, kut a thlaktu cu thah tiang a si pei. Bible in nu a ṭan zia hi. Curuangah Bible vekin mai nu a upat a ṭantu cu Pathian lamah na ṭang ringring, ka ṭang ringring tinak si. Suahlannak bung 21 cang 17nak ah mah ih nu lo le mah ih pa a camtu cu thah a si pei ti. Curuangah ṭongkam na, ṭongkam sia, nu le pa ih ningnatnak kan ṭong hmanah khin khi Pathian in a khanpin tuk zo. A hum ṭengṭeng kan nu le kan pa hi awmnemte, cak lo te an si khalle, kannih hnak ih fimthiamnak nei lo an si khallen, Bible in kan nu le pa hi a ret sang tuk. Cumi na kai ngah, ka kai ngah a si len thluasuahnak hrampi a si cumi cu. Zirthiam ciamco, neih nun ciamco hi thluasuahnak a si hran lo. Pathian mithmai ṭha conak cu Pathian in pekmi kan nu le kan pa upatnak a um. Efesa bung 6 cang 1 ah thukam thar ahcun nauhak pawl in siar ringringmi nauhak pawl ziangtin si, Bawipa ih hmin in nan nu le nan pa upat uh. Cumi cu Khristian ṭuanvo a si, a ṭhami a si fawn a ti. Zumtu pakhat dinhmun rori khal in nu le pa upat sunloih ding kan ṭuanvo a si. Pathian mi pawl in hiti vekin an rak tuah hi, nu le pa upat sunloih ni, Mother's Day maw, asilole khon Father's Day maw an rak tuah hi a sunglawi tuk lawmmam. Tuihsun kha nu pawl in special laksawng, mak tak mei pa pawl hnen ihsin nan dong ih, rak lo zoh hai, pa pawl kha nan thinlung tein nan beisei ve nawn a bang phang hlah uh, rei lo te ai ṭha ra thleng ding. Father's Day a ra cing ding. Khat le khat duhdawt awknak laksawng kan pe aw, an phu hrimhrim, an phu hrimhrim. Khristian ih ṭuanvo a si fawn. Kolosa bung 3 cang 20 ah tla cun, Khristian nan si ruangah ziangtinkim ah nan nu le nan pa ih thu ngai uh, cumi cu Pathian lungawitertu a si. Tuihsun ah hin Pathian lungawiter kan duh maw? Pathian mithmai ṭha co kan duh maw? Pathian a lung a awi, Pathian mithmai ṭha kan co a si len, a cang thei lo, a si thei lo timi pakhat hman a um lo. Ziangahtile kan Pathian cu a lal tokham ah a to ih, a thuneihnak a sang bik ih a nehtu an um lo ih, amah in siseh a timi cu a cang kha si mei. Curuangah Pathian lungawiternak hi thil dang ciamco a rak si lo. Nu le pa kan rak upat, an thu kan rak ngai hin Pathian lung kan rak awiter. Tuihsun ah Pathian lungawiter kan duh si len, kan nu le kan pa hi ziang vekte an si khal len, an lung kan awiter kei uh, kan sunsak kei uh, kan ṭihzah kei uh, kan upat kei uh. A pathumnak ah, ziang ruangah kan nu le kan pa ih upat an phu ti si len, minung lamdan an famkim zik lo. Mi nu le mi pa thawi na ṭhim tla le an hmel ṭha bik kher lo men ding. Asinain Baibal in a hrampi bik nu le pa kan sunloih, kan upatnak ding a relmi cu anmah ruangih ra ummi kan si. Anmah um lo sehla kan sem lo ding. Curuangah tuihsun ni ah ka lungawi zetmi cu biakinn khat ṭhepṭhep rori in ziang ruangah si pei kan ra suah, kan tam zet si tuihsun ni ah. Nu le pa in in rak zirh, in rak hruai ih Pathian nung kan thei ngah ih, Pathian nung theih ngahnak a si, nu le pa upat kha Pathian a duh ti kan thei. Tuihsun ni ah hin Pathian sunloih ih biakinn kan thlennak si. In hring ih, in hring lawng hman si lo, lamzin dik in khih hmu, tuihsun ni ah hin Pathian minung tiang in thlentu hi kan nu le kan pa an si. An sunglawi tuk lawmmam. Thufim bung 23, cang 25 ah, nangmah a lo hringtu na nu cu lungawi in um seh. Tuihsun ah kan nu le riahsiater pang kan um maw? Kan nu le ṭapter pang kan um maw? Ningnater pang kan um maw? Baibal a siang lo ho kho. A lo hringtu na nu le na pa lungawi seh ti. Nu le pa lungawinak hi kan duh cun kan tuah thei ho ko. Ziangah maw? In duhdawt cia ringring. In duhdawt lo lai an nei lo. Asinain sual ih kan um le kan ngaih lo, kan ngaihsak lo caan ah hin an ning a hang ṭheu. Tuihsun ah kan nu le kan sunloih, kan upatter, kan upatnak kan langter thei dan cu anmah lungawiter a si. Thufim bung 23 cang 22nak ah, na nu kha a tar tikah nautat hlah. Himi a thupi ngaingai. Nutar tete, pitar tete, an hna a set ding, an hmaivun hmuahhmuah a sawng thluh ding, an sam a par ding, an aw a hak ding, an duh vek khal an ding thei lo ding, caan thiam lo betbet ding. Cuvek nutarte na nei si le khon kha, value na saw, retsang na saw, aw, ka nu hi tiang in dampi, Pathian ih thluasuah ka va dong lawmmam em. Ka nu Pathian in lo thluasuah seh, ka nu ziangha na ei cak, ka nu ziangha na in duh, i hon sim hnik ti aw. Pathian in thlaw lo suah ding. Curuangah nunnak timi kan kut sung ummi si lo ih, tarte tiang ih na nu damnak petu khal Pathian a si. Curuangah sunsak na saw. A lo hmaisong ding le a ningzah ding rengreng in um hlah. Kua aw mi hlah khalah zahpi hlah, fehpi aw. Na in na ei ai khukter aw. Cutawk hmun ahcun Pathian thluasuahnak a um. In hringtu an si. Kan thiam zat an thiam lo ding, asinain anmah ruangah sem kan si. Anmah ruangah thawthaw kan si. Anmah ruangah tuihsun ni thleng kan si. Kan nu le upat uhsi. Pathian lungawi zawng si. A netnak ah nu thawi pehpar aw in ka sim duhmi cu, innsungsang ih a man an pekmi kan ruat kei uh. In hrin tikah hin a man fangkhat hman in dil lo. An nun thap rori in in hring a si. Nu ih pum sung ih kan um sung hmuahhmuah zan an it dah lo. An nun thap in ka thi ding maw, ka nung ding ti khal fiang lo in in hring ih, cumi hi a man in dil lo lawlaw, cu lawng hman a si lo. An nunnak in hlawm a si, an hnawi ti in fawh. Zan ah sisehla, it lo in kan ṭap, kan dam lo tikah in tuam hlawm. Kan hnipuan in sopsak, kan ek in hruksak. Tuihsun tuni tiang kan neh dah lo lawlaw, kan tuah ding zate in tuahsak thui, fangkhat hman in dil dah lo. Ka fa lo pek ding hi um hrih sehla, hi hnak ih tam deuh hi lo pek ka duh an ti. Cumi cu Pathian sangtu ahcun leilung tlunah a lo duhdawttu bik hi na nu si. Curuangah kam hnih khatte a ṭong sualmi maw, a lo ti ning natnak um sehla, ngaidam aw, minung a si ve si. A lo pekmi hi a tam tuk lawmmam. Curuangah a lakin Pathian duhdawtnak sangtu ah a sang bik in duhdawttu hi kan nu an si. Tuihsun ni ah nunnak thu ah kan kut sungah um lo, mual in rak liamsantu kan nu le kan ko kir thei lo nain Pathian hnenah nu in petu Pathian sirah lungawi thu sim suh seh. A dam hrihmi nen khalah hin Mother's Day hi lunglennak le lungzurnak ding zawng ih tuahmi a si lo. In liamsan zo kan nu le an si ah maw, tui um lai khal sehla, aw, upat hi nan tlak tuk, sunlawih hi nan tlak tuk tiin Pathian thu vekin thazaang kan peknak ding hrang ih tuahmi si ruangah a lo dampimi na nu le pawl kha duat aw, ngaihsak aw, na kaa rori khal in sim aw, na neihmi khal hlawm aw, mawi tein thuam aw. Bawipa Pathian lungawinak a si. Pathian na nu na zoh dan ah a lung a awi a si ahhin cun a dang hmuahhmuah ṭuanvo a lo laksak ding.